Kaloku mamela. Kuthiwa author of beauty, the authority of all beauty, himself a lover of beautiful, God provided to gratify in his children the love of beauty. He hath made everything beautiful in his time. Also he hath set the world in their heart, so that no man can find out the work that God hath made from the beginning to the end. Ungumntu othanda into ezintle. Izinto ezintle masingacingi uba ziphelele apha. Njengoba siziqabuka siziwele apha, ziphelele apha. Nguye umbhali weento ezintle. Wakopa phaa uLucifer uzagxothweze apha. Wayekopa phaa phezulu. Beautiful. Not only was everything good, but beautiful also, and aesthetically pleasing. Not only perfect for practical use, but lovely in its appeal to the eye and to the taste. This was not only for some things, but of everything. Compare with the account in Genesis 1 verse 31. And God saw that everything was beautiful. Emveni kobe icreatile. Ubuhle asikaboni apha emhlabeni obudlula phayana. Athi u-EGW, Mount Zion was just before us, and on the mount was a glorious temple, and about it were 7 other mountains, on which grew roses and lilies. And this temple was supported by 7 pillars, all of transparent gold. Udaka kwazichaza lento uthi, oh, that I could talk in the language of Canaan, so that azosicacisela kakuhle uba wabona ntoni pha eboniswa ethathwe kumbono uba makayobona uba kunjani phayana. Wachaza izinto esiqonda uba asizazi. Kuthiwa uEzekiel 28:12-19, jonga ubuhle bukaLucifer. Wayenayo yonke into. Kuthiwa thou was perfect in thy ways from the day that thou was created till iniquity was found in thee. Ikhube iti. Thine heart was lifted up because of thy beauty. Wawumhle gqithi wade wakhukhumala, wa-proud ngenxa yoba umhle. Thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness. I will cast thee to the ground. I will lay thee before kings, that they may behold thee. Wawumhle wageza. Wawumhle gqithi waqonda uba ndimhle gqithi. Alright, kulapha ke ngoku nobuhle bakhe. Akafuni siyoliteka phayana kuba thina as humans ezinesono sine chance yobuyela, yena akasena chance. Unomona yena akana chance yobuyela. Thina sine chance yobuyela xa sithe siyafuna. Unomona walonto akafuni, ufuna uyicima lento, akafuni nix. Unomona wento ba sine chance yokuya siyo repopulate pha. Akafuni ke, akafuni nix. Uthi uzawufa nathi, uyawuncama ke, uyawuncusa ke sana. Sine chance yokuya thina phaya, yena akasena chance. Ngoku that makes him go crazy. Masiyeni guys pha. Siyozibonela apho kuswipe khona egolide. But thina izisiqelezi no black card bo Capitec. Nala makhadana ethu, nika makhadana ethu ke senza ngawo na Time Bank zonke into. Mamela isystem ayikope phayana liyana. Kaswayitshwa napha gold cards. Xa ziphuma ingilosi zizosisebenza apha. Simane zibuyisa report. Itsho incwadi guys, utsho umbhalo. But you are excited ku-EGW. Simyeke ke simshiye si-excited sinjalo. Sibuye lapha embhalweni kuba ke kufuneka simane sibuye lapha embhalweni kuba sonke ke ngoku thina esesiqoqiwe abangazange bakhonza uLwesihlanu, bakhonza uMgqibelo, bakhonza eCawe. Kufuneka sibe sithetha ngelizwe elinye sesimbeke ecaleni ke ngoku EGW. Sesimbeke ecaleni kuba kusiconnectele thina abantu aba-right brained abafuna ukudramatize eqala for us to be excited kuba siwom apha kudala thina. Kanti abanye bayibambe apha embhalweni, bayiva, bayiconnecta and run with it. Sibuye lapha embhalweni ke simane sikota apha embhalweni. Sizayimela i-deception that is coming ahead. Kuba umbhalo siwazi kakuhle, siwazi siwubhudi. Akuzuthiwa nansi into iyenzeka. Uzayibuza uba ibhalwe ndawoni.
xa ingekho apha